Юрӑ ӑстисен Евровидени телеӑмӑртӑвӗ пирки пурте пӗлеҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗршыв артисчӗсен пултарулӑхне вара тӗнчипех сӑнаса сасӑлаҫҫӗ. Унтан та кая мар, тӗрӗссипе вара кӑсӑклӑрах телепроект пуҫарса янӑ якутсем. Пӗр кун ятпа йӗркеленӗ хальхи халӑх юррисен пӗрремӗш ӑмӑртӑвне туслӑ пурӑнакан 11 халӑх ҫынни хутшӑнать. Камсем вӗсем? Мальвина Петрова корреспондент каласа кӑтартать. Пӗр кун тени мӗне пӗлтерни тӳрех ӑнкараймасан та чӑвашсен тӗрри-эрешне чухлакансем тӳрех калама пултарӗҫ. Ку вӑл хӗвел палли. Пирӗн тӑхӑмсен пӑлхар-сӑварсен эрешӗ. Ӑна паян капӑрлӑх тӑвассипе айланакан ҫут-тенкӗ ҫаптаракансем анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем те ҫак илеме ахальтен суйламан паллах. Пурте эпир пӗр хӗвел айӗнче пурӑнатпӑр тенине пӗлтерет вӑл. Пушкӑртпа Буряти, Удмуртпа Саха-Якути, Крымпа Тыва, Яванла чӑваш тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пӗр тымартан хунавланине ӑсчахсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ. Паян ҫак туслӑха вӑратма тивӗҫ тӑванла янракан кӗвӗсем. Пӗр амаран ҫуралнӑ ачасем те тӗрлӗрен пулаҫҫӗ тенешкел, пӗр пек ҫав вӑхӑтрах хӑйне евӗр кашни халӑх. Асамлӑ, кӑсӑклӑ ҫынсем, куҫа илӗртекен ҫи-пуҫ, хӑлхана ачашлакан ку таранччен илтмен кӗвӗ-ҫемӗ. Ҫакна 16 миллиона яхӑн куракан пӑхма пултарӗ теҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Нарӑсӑн 17-мӗшӗччен пыракан ӑмӑртӑва унта хутшӑнакан кашни регионтах кӑтартӗҫ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче эсир ӑна кулленех 19 сехетре пӑхма пултаратӑр. Пирӗн республика чысне хӳтӗлекенӗ Вероника Пинеслу. Унӑн ыттисем пекех тӑватӑ эрнере тӑватӑ тӗслӗ юрӑ юрласа пама тивет. Ентешӗмӗршӗн сасӑлама кӑмӑл пулсан 55 67 хисеппе ҫакӑн пек СМС-хыпар ямалла. Шоу аялти тире 3 хисеп.